Sikubulise sikwamkele ngale mini yanamhlanje Mtazana FM. Kunjani tata? Mandibulise msasazi, ndikwabulela kangaxesha into yobana ndamkeleka. Hayi, kwelam icala sikaboniswa nto ndiyaphila ndingeva kuwe. Hayi, sibhityele ezibhulukhweni tata, sikhala siya phambili kwe-ambulance. Asinawukhalaza nathi ke sesilapha ngale mini yanamhlanje. Masoka, sincokola kule nkqubo ngala maxesha ngeziduko. Eyona njongo ke yeyokokuba abantu bazazi, because ke sometimes siye silahleke ngoba imbali yethu thina singabantu abamnyama ayibhalwanga. Siye siyive kutata omkhulu asweleke, ayishiye kutata omncinci asweleke, naye ayishiye kutata, njalo njalo. But ufumaniseke uba ihambe imbali yethu iqhawuqhawuke kuba apha ekubhalweni ayibhalwanga kakuhle, inako ukuqhawuqhawuka. Kodwa ke namhlanje sifuna ukukhangela imvelaphi nentsusa yooQhinebe oDuka. Ngabantu baphi aba? Basuka phi oDuka? Camaga umsasazi, ndizibulisela ke ndingurhoyo Masoko ndazudedeza, ndikwabulisa ke nebhunga phaa lizimele phaa kumntu iphaneli kuvuliwe phaa sithetha nje. Ndizawuyaba kabini le nto mntana omhle ukuze ivakale. Sawutsala umnombo kaQhinebe ngaphambili sibuye siwudonse umnombo kaQhinebe ngemva, enzela uba kuzawuphenduleka abantu abanombuzo othi kutheni le nto ooQhinebe ingathi ngamampondomise, bambi bathi ngamaXhosa, bambi bathi ngamabhaca, nalowo uyafuna ukuzibangela uba hayi uQhinebe ngoweli cala ayikwazi uba ngowelaa cala. Mandiyiphendule ngale ndlela ke mntana omhle. Okokuqala ndithi uQhinebe mnye. Okay. Sesiqalo eso sokuphendula kwam. Lo Qhinebe sithetha ngaye apha mntana omhle uzalwa ngumkhomazi, umkhomazi ozalwa nguPhalela, uPhalela ozalwa nguNgconde. Abantu abaninzi xa ifika phaa kuNgconde iyababhida le nto, kodwa uPhalela lona ngowendlu eliqadi okanye ngowendlu encinci ebucala kunjawunjoku phaa kuNgconde. uNgconde ke ngokatoku njengobana siyazi, uToki ibe ngokaSikhomo, uSikhomo ibe ngokaNgcwangu, uNgcwangu ke ngokaTshawe. Loo nto leyo ke mntana omhle yenza into yokubana ooQhinebe aba ibe ngamaXhosa ngokomlando okanye ngokwemvelaphi yabo. Yes. Basuke ke ooQhinebe aba bengamaXhosa kakuhle, kungekho nto yenzekayo ephaphamzayo. Kwathi kukuqala ezi mfazwe ubonakala into yokubana indlu kaXhosa yeyona ndlu inamandla apha ekulweni, iyahlaseleka. Wafikelwa ke ukumkani uZanzolo bubuchule bento yokubana mababe le ndlu kuthi saa njengobana wayesenzekile phaa, uyaqwalasela kumcimbi kaGcaleka noRharhabe. Kukuvulwa kwesizwe uba isizwe masiphangalale. Aphinde kuZanzolo wayicela loo nto kwakhona, kwaba kanti kuzawuphuma indlu ke ngoku kaQhinebe. Bambi ke bashiyeka. Mandiqale ke ngokuthi uQhinebe lona njengobana ezalwa ngumkhomanzi, yena uQhinebe uyozala umlujwa. Umlujwa bambi ke bathi ke noHa. Abanye abaninzi ke bayafuna ukuthi uHawe kanguQhinebe, kodwa mna ndithi uHalo nguQhinebe, lelona gama lakhe elichanekileyo elo. Umlujwa ke uzele amadodana amabini, indodana ebizwa ngento yokubana nguMatyeni noNtyibo. uNtyibo lona ngoyena umdala, uMatyeni ngoyena ngowesibini. uMatyeni ke ukwaziwa ngoMakheni ngabantu abaninzi. Khona ke inijongwana erhokelekayo uba naye ibizalwa kunye naye ekuthiwa nguMngxuma, andifuni uya kuloo nto leyo izasibhidisa. uMatyeni ke lona nguye oze nomnombo wecala lamampondomise elandela umkhomazi ongutatomkhulu kuye. Andazi noba ndiyavakala na. Hayi, babatya uMatyeni uthe kuthiwa makube kanti esi sizwe siyehlulana, enzela uba siliqala ujongana notshaba kube kanti bazoba nobuchule bento yokubana bethana amandla. Wasuka uMatyeni engunyana kuQhinebe umlujwa ozalwa nguQhinebe. Wasuka apho kuMatyeni ukuyoma kwimihlaba yamampondomise, wabe ukhokho wakhe ongumkhomazi waswelekela khona. Kukho le nto ke bafaka apha kumampondomise, baza njani emcimbini wamampondomise? Apha kumampondomise njengoba ndikhe ndayiphatha ke ndawethu, umkhomazi lona njengobana engukhokho apha kule tyongwana inguMatyeni, uthe xa efika phaya wafika kukho imbali entle kakhulu yabantu abanobuntu abaziwa ngento yokubana ngamampondomise.
Sizukuthetha ke ngompondo nompondomise abangamawele, asikho loo nto namhlanje. Ndifuna ukuhlala kule ndawo. Xa amampondomise esuka emantla ebaleka kule mihlaba yase-KZN azowela lo mfula ubizwa ngento yokubana namhlanje ngumkhomazi. Phambi kokubana lo mfula ube ngumkhomazi ubunegama lawo elidukileyo ke namhlanje singalaziyo. Kodwa ukuze lo mfula uthiywe into yokubana kungumkhomazi kungenxa yale nkonde ingumkhomazi. Uba athi amampondomise xa eyiwela apha afike kukho ixhego elihleli apha ngasemfuleni sekuntsuku kubonakala into yobana lakusweleka. Balithatha ke ngobuntu babo balingcwaba. Emveni babelingcwabile ke ngokwelo xhego batsho ke ngoku bawuthiya lo mfula, bawubiza ngento yokubana ke ngumkhomazi. Isuke apho ke ngoku indibano yento yokubana sithi xa sifika isizukulwana sikamkhomazi kulo mhlaba sizibiza futhi uba singamakhomazi. Namhlanje basatsho bambi xa bezibizayo, bazibiziswa into yokubana umhlaba lo yayingumhlaba utatomkhulu wabo wathi waswelekela kuwo. Utatomkhulu wabo ebesaziwa kakhulu phantsi kwendlu kaNgconde. Okay. Yawukusuka apho ke ngoku le nto kwabonakala into yobana ke kuyendiselwana kwezi sizwe ke ngoku. Amampondomise nale ndlu ke ngoku kamkhomazi kuyendiselwana. Kwakho obu buhlobo bumanyeneyo benza into yokubana abantu abaninzi namhlanje bathi oqhinebe aba baphantsi kwamampondomise. Ewe, ndiyavuma xa bethi baphantsi kwamampondomise kodwa bebefudula bengamaXhosa kwaye futhi amaXhosa azimeleyo, hayi uba kuthiwe ngamaXhosa nje athandabuzekayo. Wow. Shiyekile ke enye indlu eyindlu enyana kaMlujwa ngowesibini, lo ndithe ngunyana omdala bahambe bambiza ke ngoTshibo. uTshibo lo ke eshiyekayo yena washiyeka esiza ke ngoku noChamama nezinye nezizalo ooThungwashe abazele ooHlebi noSibewu. Bonke ke ngoku loo ndlu leyo yaphinda ngoku seyincinci le ndlu yesa bahambe babheka kwimihlaba enotatomncinci bawo, bahambe bashiya kule mihlaba kaXhosa. Ngakho ndizama uthi ke mna nomhle xa ndikuphendulayo, sinaye uQhinebe apha kule mhlaba kaGcaleka, siphinde simfumane uQhinebe ngaphaya kulaa mihlaba yamampondomise, ngenxeni yobana kwabakho ke eso siganeko. Ngakho ke lo mntu ungumntu omnye, akukho apho kufuneke bacalulane khona gqithi, kodwa ngabantu bayelekelana aba nguMatyeni noNtyibi abavule lo mtyhi ongaka. Omnye ke landela utamkhulu wakho ngumkhomazi, yiloo nto ufike bezibiza ke ngobana bangamakhomazi. Sijike ke mntana omhle sibheke phaa kuQhinebe ezimele, sithethe ngoQhinebe uquququ zithonga zithathu. Into yokubana uQhinebe lona uye waziwa okanye wazenzela kakhulu igama apha kwicala ke lobukroti kule milo ibimane ibanjwa ngaba akukho mhlaba apho uQhinebe ebengahambi khona xa kufuneka evelile, njengobana ke ibilikroti. Le nto ithi ke ngoku apha kuye quququ zithonga zithathu zizibongo ezo zikaQhinebe, ayizo ziduko, zizibongo. Okay. Khumbule into yokubana ke isibongo ke siyakwazi ukuba siyamane nesiduko, isiduko siyakwazi into yobana ngumntu ophilayo okanye ngabantu abanikwa bethweswa loo mandla ngenxa yezo ziganeko ezo babekhe bathi bagqitha kuzo. Kuvakala into yokubana ke mntana omhle uQhinebe lona njengobana ke bekuphantsi phezulu amadlagusha emanyana namanye amadoda amamfengu ngenjongo yokuxutha le mihlaba, kwenzekile into yokubana ke ngoku uQhinebe ngobukroti bakhe aphele sesaziwa. Bambona apho bambone khona, baqinisekisa into yobana namhlanje hayi akanophuncuka baza kumbulala. Uleqiwe kumfo omkhulu itsho imbali uba uleqiwe. Ukuleqwa kwakhe xa esawusondela ngasehlathini, la madoda amamfengu, sikhumbule ke into yokubana into ibisenziwa ngabantu basemzini, le mipi ingathi midala noko igxekexekana, inikwa aba bamaXhosa bavumile into yokubana bayolwa kunye nabo. Ngakho ke la madoda ke ngoku enye yawo yazama ukudubula uQhinebe, iba ibona uba nanko azawungena ehlathini ingekadubuli. Kwazi ezi zithonga zithathu ke ngoku kuthethwa ngazo, kuthiwa yadubula kathathu laa ndoda wabe sengena ehlathini, abazange ibe kanti bayaphinda ke bayambona. Ngathi ukubuya kwakhe phila kuloo nto kwathiwa unguquququ izithonga zithathu. Uduka namahlathi. Uzabe uduka namahlathi, kungenxa yeli hlathi athe wangena kulo babomba hayi abamboni, kwathiwa hayi unguduka namahlathi.
Wow! Hayi, ododa, mphulaphuli, kanti ke lo simbambileyo nguye ke uDedeza. Sichazela ke ngembali nangentsukaphi yoqhinebe. Kona amaxesha mancinane kodwa ke siyabulela nje okokuba ke sibe siyawufumana nje umfuziselo nokokuba ke zisukaphi ezi ziduko zibaluleke kangaka kwizizwe zethu. Kodwa ke Dedeza, phambi koba sibe siyakuyeka, mhlawumbi sesiphi isilo oqhinebe sekhaya soqhinebe? Isilo soqhinebe mntana omhle yinkonjane, kodwa ayiyo le nkonjane abantu abaninzi bayaziyo efika ehlukanisile. Eyoqhinebe inkonjane iyile kakhulu apha kwihlankomo, yile nkonjane imnyama ufika ingenambala uyahlulayo, kodwa phaa kwisingca umbala wayo uphume njengalaa nkonjane. So esona silo sabo ke oqhinebe yile nkonjane imnyama. Uba ukhe uvela phaa kwiziduko zabo bathi xa bezibiza bathi inkonjane emnyama edlala emafini. Ngakho ke sisilwe sabo ke eso oqhinebe. Hayi ke, Dedeza, masibulele kakhulu utata ngexesha lakho. Siyayibulela ke ezi mfundiso, zizinto ezi esingazithathi kancinane. Sisoloko siyazi okokuba ukhona umntu obhala edolweni osephulaphulayo ngeli xesha othi ndiyaqala ukuyiva le ngesiduko sam. Siyabulela kakhulu ke tata, masiphinde sidibane kwakhona kwixesha elizayo. Hayi, camagu mphulaphuli, ndikwabulela ke kwamna kwibhunga lesizwe ngento yokubana bekanti ndiyathenjwa ukuzotsho kule ndawo. Camagu. Camagu, kanti ke lo besimbambile nguye ke uAvuyile Mango, uMasoka, uDedeza